Arang-arang dairy bisa aja mah. Soalnya pakai gue bikin ya lo. Arang-arang dairy. Arang-arang daily tidak. Sa tulang ulos pako pate asa rojo lo hay mano para kay amang na marona Sabi ba mo- majo ko dok sobay asa jumolo so bahami raja ni pulau hula nami pulau so tumisor Raja nami siya bulus-bulus ni rohanami sopanami tuhamu dido na dua-dua dak sudah kena budung ya sudah disakut palia dak sudah ni hulaw pamuruan tuhamu raja ni hulaw nami ala si benon nami na susah dia alai pos do rohanami tupahon ito timui taba persaulian pasamutan tihami kelengon asabui upolo seni patu pahon nami utikan yang ro maradopo kamu raja ni hula nami naik pe raja nami upa sa taima partikiano tuhamu botima. Olo, ang baro. Jadi mulai ate mak. Ngabarulak-ulak kami di sopa-sopa. Ibe matanya mahal tuan tua bertua tua dari batak.
Disikat na pinasa mulai. Gaya bina di muda di bagian. Sim na papa na pakati kinero. Hema Buko kima dudu. sok kata nis dua na pinuk kada putas dulu tumi. Sabi tak mana beres tupun na somarok di dulu ngaba berbatua. Tua kati kinere. Di berek kudo di baru. Setuna anak mamur riris. Bor tolo tekas berong ampun ada saat sahut soru batua. Hema dudu. Asa tu mare ara di pertukuan di hutan. Tua kati kinero si tuwon anak bersangak mamu. Dot baru akan mertua. Hema. Asa saat masuk saat batu dia. Nunggu pas hata bida dari tangan kami itu abad bertua deh. Tua kati kinero saat mau memburu horas dalam kabian. Hema dudu. Jadi noipe kampuru asa Oh, tubuh hai betul lah. matongan di bagas bere namir baru namio. Tempat sahur betul. Kita. Ya. Yuk lagi. Jadi langsung lima di hamuna per musik nami. Kudu hari tarau nanong di jalan mana baru ketemu jaga. Olo olo. Nah itu pun nami mak. Bere namion. Sabi ama. Dot baru namion tutongan di bagas nasida. Lau pahapuo saluhu na pas-pasu. Nanilean nih. Rajan dokat tubuh. Rajan ni peradatan. Tukul mak cak kami huda-huda saluhu. Hema Maaf ya mak. Rekam mak musik nahobar kusi. Ya, kebetulan ngatur ini udah tak asa tak udah